Kay nagse-celebrate kita yana hin Love Month, Heart Month din naton iton. An karuyag sidngon, makadto kita it aton mga health facilities, pagpa-check up daw kita it aton blood pressure, kon tama ba or hataas na. Oo. So, sugad hito it mananabo ha aton yana nga February. So, ginaaghat ngatanan, pakita kamo for early detection kon high blood ka ba or diabetic or ano ba it imo sakit. Kay kinahanglan kita mag-improve hit aton, kumbaga, maghinharohalaba it aton kinabuhi. Madamo it pwede buhaton niya para maghalawig it aton kinabuhi. So, salamat han ngatanan nga namamati yana. Kadto kamo hit pinakaharani nga aton mga health facilities, diri la yana nga February or January, but the whole year round, kay damo it aton naka-line up nga mga activities. Pati ha wellness, ay ngalimti. Oo. Siyempre, pag-anhi kamo Tacloban, take the opportunity, pag may time, pakadto kamo ha Robinsons North. Adto dida ha ground floor lang. Adto didto harani hiton, ano ba yun? Alberto, may CR nira. Ha likod. Basta ada dida, I think, may signage na didto nga nasiring wellness clinic.